Hello guys, mwese ndabaramukije, twongeye kubaha ikaze kuri YouTube yacu. Okay, ubu unye tugomba nishimye kuba kubereka video y'ukuntu ushobora kwikora sauce tomate ata muntu ata bintu bigusavye vyinshi, kuko murabona yuko sauce tomate zitera zizimba cane, kandi nawe ushobora kuyikorera ugasanga ibintu bimeze neza. Ico ndabibutsa, murahawe ikaze, mukore subscribe, mukore commentaire, mugire na partage, muyisangize n'abandi bagenzi banyu ino video, hama twigire hamwe ukuntu dushobora gukora sauce tomate kandi imeze neza cane nka zirya zindi zose, nirya nyene musanzwe muzi. Bamwe bavuga ngo ni salsa, zirya za ntuza za sogwatomu, ugasanga nyene turiko turariha amafaranga menshi, kandi nawe ushoboye kwigurira ufise nk'10,000 ushobora gukora sauce tomate imara imisi. Rero twagiye tuvyigire hamwe ukuntu nawe ushobora kuyikorera. Ndazi iyi video ukayimara ukayiraba yose igahera, uza kuba ushoboye nawe kuba uzi gukora sauce tomate iwawe utarinze gusesaguza amafaranga menshi. Aha rero murabona yuko dufise itomati, poivron n'ibitunguru. Ibi binya ubifise ahanya burya uba wahejeje kumara, uba wamaze kuronka sauce tomate. Ibindi turaza kuraba ivyo twongezamwo mu nyuma. We gumana natwe gusa kugira ngo ino video ushobore kuyigiramwo ibintu vyinshi. Okay, murabona yuko ngaha twahejeje kubishiramwo amazi, uca usukamwo udukoto dukenya kugira ngo itomati n'ivyo wonya bishobore kuza kworoha mu gihe biriko birabira. Urabona yuko ngaho twahejeje kubiteka vyahiye, za tomati, za poivron, vya bitunguru, murabona yuko vyahiye. Aho ikiba gisigaye naco ni uguca tubishira muri blender tukabisya. Blender rero ndibaza niyo ishobora kugora umuntu, ariko wabishatse ntobura ahantu uyikotesha amafaranga make, hama ugashobora kuvyisyera kugira ngo witunganize ukore sauce tomate ushobora kumarana igihe. Aho onye twahejeje gusya, aho rero duca dushira mu kantuzenyi kugira ngo tubiyungurure. Hariho udutomati utubutobuto tuba twasigayemwo tutaba twanoze neza, duca dushobora kugira iki, kutuyungurura kugira ngo tuyiyungurure ise neza, ise neza izane ya qualité nyene tusanzwe tumenyeye ku zindi sauce tomate hatarimwo ibibutobuto. Murabona yuko biruyunguruye, akayunguruzo mwese, je nakoresheje ako, mugabo akayunguruzo murabizi yuko ni bwinshi, buri ubwoko bwinshi. Murabona déjà ho nyene tutaraheza no kuyitunganya ukuntu yamaze gusa, urabona ko isa neza. Aha rero ico duca dukora, ikintu muhora mwibaza ati ni kubera iki none duhora usanga sauce tomate salsa itukura nk'iyi muriko murabona ngaha. Ico ni ikibazo benshi bahora bibaza, ukuntu impamvu sauce tomate usanga itukura gose, novuga iri concentrée. Harya rero ibanga bakoresha betterave. Betterave niyo burya bakunda gukoresha kugira ngo ishobore kugira iyo couleur. Rero muga je nta betterave nari mfise, ico nashoboye gukoresha, naciye nkoresha sauce tomate nyene salsa kugira ngo ize gushobore kuba concentrée gose, ize kuvura. Naciye nshima gukoreshamwo sauce tomate kugira ngo n'ubundi ariyo kwikoreshereza, urumva sinokwirusha cane ngo nje kurondera betterave atariyo ngomba ndandaze. Murabona yuko naciye nsukamwo, nca nsukamwo, hari ikiba gisigaye uca ushiramwo ino vinaigre, ushiramwo iyifasha yuko ishobora kugira karya kagu, sinzi ko hari akagu muhora mwumvamwo uriko urarigata sauce tomate, burya baba bashizemwo vinaigre. Urabona yuko twongejemwo utundi dukoto kugira ngo isosi nyene yacu ishobore kuryoha utarinze aho wonya. Urabona yuko dushizemwo n'umunyu. Aha ni mu gihe iyo ushatse no kuvuga ati nshaka isosi, kuko usanga yahiye yabaye nk'isosi nyene, ushobora gushusha warayikoze ukaba bushushe gusa, ukaba urose n'isosi ushobora gukoza ubugari wakaranze nk'inyama, ugaca babukororeremwo vyonyene. Murabona yuko rero sauce tomate yacu twamaze kuyironka. Ukuntu rero kugira ngo bishobore gusha, uca usubiza ku ziko bikabira gose, bigakama, arya amazi aba arimwo yose akiminina, agakama, duca dusigarana sauce tomate yonyene iba iri concentrée. Nababwiye iyinya.